Mula adin-adin mau ajak makejang. Dablabang, dablabang déwék tangkil susunan jelo. Meh, meh. Kéné sisia di Sengguan, wuh, angkat barbul. Matur nak Luh. Pinaka nawang titiang Ratu, santukan sami sisian Ratu sampun wénten niki ring ajeng durus mawacana. Anak bala réncang Sida Rama. Sisian mémé ajak makejang. Asta buta, asta dasa pamuda. Ancang kayangan yén sétan kamangka mesti toya. Ora karo berkane muang semeton, anu, kaliseran pada kami. Sami reréncang Ratu nriki, patangkil ring ajeng Ratu. Bébék patang kali. Jani bébék kuping Luh makadua. Ayo, kita ningalin prayatna pamit di kayangan, pamit. Kita baca ayo, Pak. Dosa, Luh jani majojoh dini ngiring Ida. Ngemit dini wantah ngiring sétra, kita. Dadi naning mangké, Luh Sedanto, pangarancuk di jari. Lawan. Ah, jani apa, jani kepicah, apa, jani kebisan ini, eh? Ini sesuunan ini. Oh, kadiang parah. Arep kan arep, enak lah itu matur. Mangkéngkén, sida sing sida matur. Sami sisian Ratu pacang ngiring Ratu. Lilo, lilo, ibu hati rumah. Mangké sapunapi? Ah, jani Iluh kemu, jani jagat kemu, jagat Kesiman, ngungsi kemu ke jagat Kesiman, kéngkén ke pangidang mécék jagat Kesiman. Mara mai ketua tabeng wijang sebadé magelut kang alih sedang wul. Ya mai ngusak mesti sétra. Juru Ratu monggo Ratu. Ah, jaba jani kebisan Iluh, eh. Édéng jani. Basé bocor jani, jani sisa wiring kita yang itu tadi. Nah, panggil terus semua lo. Sekarang, sekarang pada yang jani ngatur ngayah. Basé bocor ini belajar mau keluar. Nunas ajah-ajah kali juga. Kamu nyai ke jagat Kesiman. Fungsi jagat Kesiman mécék kan di jagat dulu. Apa bisa nyai? Geluduk mas, bandir mas. Nah, pakai ke sebelah. Sekarang, sekarang, kenapa? Sekian, sekian. sisia. Kemu nyai ke jagat Kesiman, pang idang becik. Sakoné né becik jagat Kesiman, dep tadi mai wali. Ayo.